Nose asindi kana nzisye asindi meana ũna vaa, mnaĩle o mavanga na 2500, ilĩ andũ elĩ, ndisyoka ĩngĩ nĩvange angĩ ma airtime. Lasima nĩvange andũ ma airtime kawaida, ona kaĩ ndiona me aingĩ. Actually ma airtime ũmũnthĩ nĩ ta maemeleelwa. Ala mwendaa airtime yatunukiwa kidogo, na sisye ndiona vaa, eka tũsisye ĩndĩ kana ve amwe metha matũvangĩte kũkwata ĩndĩ 2500 andũ elĩ na airtime ya silingi ngili andũ atatũ. Syonthe ngwenda ndimũvanga ndatĩka ite vaasa oyu. Na ndivanga asu, eka nziasye amwe andũ angĩ methikĩĩsye ũmũnthĩ ti wa katano, na nĩenda ĩndĩ ndikaũnenge wĩa mwingĩ wa ũsũanĩa mũno ũmũnthĩ. Ndienda ũnenga mwanya wa ũsũanĩa mũno ũmũnthĩ. Nenda o mwanya waku methikĩĩsye ũsũanĩe ũndũ ũnini, kenda ĩsĩthĩa nĩ wetha nĩ ĩvuso ya, wĩthe na ĩvuso ya kwĩtha ũtonya kũsinda mbesa bado. Nĩna silingi syĩ vaa 3000. Asindi angĩ nĩngũtangaasya oyu ndatĩka ite vaasa oyu. Kwa hiyo ĩndĩ SMS yaku syene na kũka nambanĩ ya 22925. Etha wĩtha wĩũlĩtwe nĩ kũnenga SMS isu syĩthĩa nĩ wetha ũtonya kwĩvanga. SMS ila ingĩ syĩsĩle nambanĩ ya 21479. Isu nĩ sya ũmantha mbesa. 21479. Isu sya ũmantha mbesa. No mũnthĩ nĩenda ũndavye atĩĩ, wĩndũmĩe kĩndũ kĩmwe, ndũmĩe kĩndũ kĩmwe kĩtũmĩkaa kũseũvya kana kũthia mũthokoi. Kĩndũ kĩmwe kĩtũmĩkaa kana mũkamba watũmĩaa o ĩvinda ĩna ĩtina kũseũvya kana kũthia mũthokoi, kũkima mũthokoi, andũ mendete ĩsu. Kĩndũ kĩmwe mũkamba watũmĩaa kũkima kana kũseũvya mũthokoi ĩvinda ĩna vu tene mwĩthukĩĩsya. Mbandĩkĩe SMS o ĩmwe. Ũndũmĩa kĩndũ o kĩmwe, ndũkatũmĩe mbingĩ. Nambanĩ ya 21479. 21479, 21479. Na ndĩkĩthya kana takwatania kwa nzĩa ĩte mĩtambonĩ sya Mbaitũ kĩlungunĩ kĩĩ kya wĩa na wĩa. Facebook nakwa nĩ Mbaitũ FM, the radio station. Ũmũnthĩ ti wa katano, ti wa katano, nĩenda ũ make sure kĩla mũndũ w'onthe nĩwetha e vala waĩle kwĩtha ai mĩtambonĩ ĩno ya Mbaitũ FM kĩlungunĩ kĩĩ kya wĩa nĩ wĩa. Nyie nĩtawa Nzaũ ya Wĩa kĩlungunĩ kya wĩa nĩ wĩa, na nĩ karibu sana kwa kwĩtha ĩndĩ tĩrĩ na ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa mĩtambo ĩno ya Mbaitũ FM. Saa